But wait o, you no get sense. 3,000 na you do go up like this. That one there. Bring it up, bring it up. Oh, bring it up. Prince Will. Anytime wey you don hear is the money yours, you don know say the two people no be dem get am. Oh yeah, come now, nobody get the money. Come inside now. Prince Will, no be you get money, no be the guy get money. Carry money give am now, bros. That's where dem bring am. Who get the money? That money sef, that's na person wey dey change money. Prince Will. Na bros dey call you, you no go look back now, mumu. DJ, play song. Play song. The two of you, both the one wear cap. I go play song again for the last time. If una no respect una sef, the slap wey I go slap una two, both Prince Will and who get money. Una know say na my own performance una dey spoil so. Play song again. If dem born una well, make una no quiet. run am. Only me na crowd. Trouble, bros, bros. Na your money dey cause poison. You carry person, that guy. 2 years, he never spend that money finish. Now you carry full money, he say, "First we don't get hand." He go die for no Prince Will. I pity Prince Will. He dey tell us how we slap you. As you throw your hand, I'll take this. This hand and handcuff, they go work you. Julius Agwu no go fit bail you. No worry. Yeah. Omo, but that money na, the money ginger me to come perform. So na person money. Bros, you know the way they do am. I don come before. I don wan say, "Who give you? Give me my half." I no get the big hand. I no know say I no get anybody. Ah, but bros, I na do am when they don bring money wey they don spray. They come put am here. Wetin dey na mind? They come call your name, na God dey happy. Eh? This Prince Will be fool o. The guy dey fight for person. Don't tell me that. Don't. Is that money yours? You know wetin make I dey fight? He know say normally as he pick that money, Ross go give am like 30K. He pay now, na this guy dey collect my money. Money wey we get, yo, you no go finish. Hold on. This song don deceive plenty people now for club. One guy dey Okoko. Money wey we get o, e no go finish o. Na casket dem go carry come. Bow, bow. Dem go blend again. Money wey we get o, e no go finish. Bow, casket. Bow. Money wey we get o, casket. Bow. Now, dem dey price im own casket because e go soon die. Hold on. Hey! Yomi Asai. See am now. Dem dey tell you now, who say make you pull light? Here be like club. Hold on. Na so e be. People wey dey say, I know poor people, we can like to dey add things to our rich person send you now, you go pull light. Eh? For your eye na Nabisco, na NEPA. Idiot. Man, ah! This one, dem stock don sell o. So they sell it yesterday, they spray DJ. Dem stock am. Dem stock am. Look me. I hear say you propose today. Ah, but God is great. Some people dey say na the sixth girl. But I don't know the number. Na my friend. He proposed to two for Rita Lorry, one for the gate, one for hotel room. Hello, doctor. Can I get Hold on. But why I like the girl wey propose to so, eh? That girl plenty, no worry. The girl heavy, no worry. Your mind rest. And true, true, this guy no dey too push girl. Any girl wey don dey push, dey put aside, "I love you, I love you." He love am. I know am. Bros, this the song. He don tell. He get one hotel for Ikeja. But, other. No, he just propose, he never marry. Hold on, hold on. Hold on. Hold on. This song na for the stocker. Na to repent. Eh? No, na my friend. Na Christmas. Wetin you wan do? You wan beat me? Tell me for ear. Tell me. Tell me. Explain. Talk now. Na my slot this question. You know say na so you dey do for book out. You tell na book out for you. Oh yeah, give them, give them left and right, turn, turn. Yeah. Ah, baby. Oh, this boy don fine o. Who sold this thing? See, there's no, I don't get swag. Then, like they waka like goat wey back line. for you. Some people dey overdo. Why be say anytime when we dey watch ball, people wey no dey play, na dem make noise pass the people wey dey play. Okoko, Liverpool Barca, first leg. As Messi score the second goal, the free kick, boy, the thing just enter. One guy for Okoko, ah! Ah! With the whole line, no dey, ah! He run go outside, ah! He climb ceiling, ah! With the corner, come down, come. Now he climb NEPA pole, ah! The hub wey dey, electric shock am, ah! He fall. As he dey fall, dem come dig goal wey dey shout. The couple say dem don score three join. As he land on ground, ah! He no wan cry before. One yeye guy just waka go meet am. Now he ask am, "Abeg, who score?" Na then he cry start. What have I done, sir? Any cry wey you hear, e dey pain. Yes, a friend. If you see how they come, give respect. Oh, I come back and check the Rolex. Na so, yesterday, army slap police for my front. As I give the policeman, bah! The policeman come look me. He say, "Wetin I do am?" I say, "I want to explain wetin you do am." Wetin they just slap you, na me I see. I say, "I don't know." Now he look me again. He say, "Hey, but you dey here. Wait, wetin I do am?" I wan talk again. As I look the army man, the army man go like this. E mean say after the police, na me go collect slap. I no know when I talk to deaf and dumb. I just look the police. I say, "Hey, hey, hey, hey." The police was say, "But you talk now, now." I say, "Hey, no stress me." Anytime wey I like to be deaf and dumb, now they be deaf and dumb. This month, I be deaf and dumb. Leave me, leave me. If army go slap you wey be police, wetin go do me wey be civilian? I go there, face your problem, abeg. Army, no take army play. If you get motor wey the exhaust dey shoot, anytime when you start am, you go hear pow, pow, repair am. Because the day wey go wan fall your hand, na army checkpoint na go go happen. One guy we don beg am tire, he go on the motor, go fire, pow! The thing go shoot, pow, pow! E reach one time, the thing don tey, so e dey change sound. As e fire again, pow! You go hear like India gun. Only the exhaust dey do wetin e like. One day, e dey drive am face army checkpoint. As e dey fire, dey come, wah! The thing just so pow, pow! Army dem dey take cover. Pow! Dem don hold guns, dem enter bush like that. Army no be police. If na police, police go run. Army no dey run like that. Army don take cover. All of them dey. I call police one time, he look me. Na so police. Okoko last week, we see full police, like 20, run pass me. Na me run pursue dem, say, "Hey, people no vex, where dem dey run dey go?" The policeman look me, say dem dey rob our station. I say, "So where una dey go?" So one Wait, wait, wait. Two more joke. Akporo. Eh? This is not Akporo versus Akporo. This boy dey mess together for. You say wetin? Laughter Crusade. Ah. Why you dey like this now? Two faces backstage. Please. Two. You dey cover the mic. Two faces backstage. Two faces. Two face. Two face. Two face is backstage. DJ. Ah, two face crowd. They go concern the one. Two face is coming up now. Two face get crowd. They go wait. Our own spirit go wait. Na my crowd be this. I don't want give you platform. You dey hear Christmas, say wan give me platform for Musa Center. Eh? My boss. Dem dey help my career so. Dem start am. Everybody wey buy ticket because of me, no more discussion. Hey, hey, when I give you better mic, I come be like say. Wait, make I perform, make I do my two jokes, make I comot now. Lolo. Make I do my two jokes, give me. Make I do my Coca-Cola take on the fan, no let me vex. Wait, wait. You dey hear now? Make I do my two joke. Two joke. Two joke. You don't know anything. You forget what happened. You say wait, wait now. You forget what? Wait, I have less privilege. Perform. No, no, no. Help me. Make I see who dey help less privilege. That one enter, that one enter, close one. I mean, now you supposed to clap. That one enter. If you dey craze. Hold on, hold on. E get one hotel wey dem open for Ikeja. From the opening. Hey, hey, hey. I just propose. I just propose. I just wanted the girl make know say na hotel na dey marry. Wait! Okay, make I do my joke. Do three joke, do three joke. God bless you. Thank you. We sure hope you enjoyed this video. For more entertaining video content such as behind the scenes of music videos and movies, music concerts, premieres, interviews, and exclusive gists, subscribe now to our YouTube channel Goldmine TV and be unleashed into a world of super excitement.